Twazindukiye duca ku mitumba imwe imwe igize ikomine ya Gitega. Aho naho hari muri rwa rukurikirane ubushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi bwiha kwama hafi abarimyi n'aborozi muri rusangi. Uru rugendo twarugize mu ntumbero y'uko mu kwezi guheze kwa mbere twari twagerageje guca ku mitumba imwe imwe iri mu ikomine ya Gitega, imitumba yavugwa ko iriko ivyo bifyera. Iyo mitumba nayo hakaba hari umutumba wa Nyabututsi, hakaba umutumba wa Nyakibingo, Rutegama, Songa, Birohe, hakaba Mugutu, umutumba wa Higiro, Kimanama, hakaba n'umutumba wa Rugari, Gitamo. Aho hose twari twahaciye turaba kuri iyo mitumba imirima igaragaramwo ako gakoko k'igifyera. Tukaba twari twaragiye tutanga impanuro zitandukanye z'ukungene bovyifatamwo kugira ngo bashobore kurwanya ako gakoko. Ni ukuvuga twari tugize iminsi turiko turaca kuri iyo mitumba kugira ngo turabe yuko impanuro twasize duhanye n'abarimyi ko zoba ziriko zirashirwa mu ngiro. Akaba ariho mubona yuko uno munsi twashimye kwifadikanya namwe. Aho twaciye mwabonye yuko aho impanuro twatanze zashyizwe mu ngiro, mwabonye yuko hari akarusho twagiye tubona kimwe kimwe. Ahandi naho kandi twaciye mwabonye yuko twagiye turabona inzu zavyo naho bavyiciye. Hama tukaba twashimye guca muri kino kigo kuko twabibonye ku bwinshi, aho twaciye tuvuga duti kumbure umwanya ushobora kuba warababereye intambamyi ntibaronka akanya ko kubishira mu ngiro. Tuca dushima yuko twogenda tuvyuguruye icese tubereke ukungene bovyifatamwo. Aho twari twagiye turaca kuri iyo mitumba 10 igize ikomine ya Gitega, twari twagiye turabigisha uburyo butandukanye bokoresha. Turongeye guhimiriza bene gihugu ko mu buryo bokoresha botangura kuri ubu buryo bukurikira. Ubwa mbere ni uko bokurikirana bosuzuma kenshi imirima, kwitwararika gusuzuma kenshi imirima. Hanyuma bahejeje gusuzuma imirima, tukabasaba yuko bogirira isuku ku nkikuro z'umurima, kuko turasanga kenshi ibi bifyera biraboneka iyo akazuba katababaza cyane. Iyo akazuba gatanguye kubabaza bikaca vyinyegeza mu dushamba turi hafi canke mu bindi biti bigaragaramo igitutu. Naco gituma duhimiriza abarimyi ku nkikuro z'umurima bame bahagirira isuku. Hanyuma uburyo bwa gatatu nuko bobinobagura. Nkuko tubibonye hano, twabonye yuko hari ibiri ku gitoke, ibiri ku giti c'imyumbati. Ni ukuvuga yuko vyonobagurwa bikava kuri ivyo biti biba biri hejuru, kugira ngo nibiba bisanzwe biri ku biterwa biri hagufi, kugira ngo bashobore kuvyica bakoresheje kubihondagura canke bakoresheje umunyu omo, uwaburaniwe agakoresha uwo munyota. Hama uburyo bundi barashobora gukoresha amazi y'igitungurusumu, bagapompa ku biterwa amazi y'igitungurusumu. Tivyo navyo vyogenda gute? Ni ukuvuga ni ugufata iteke ry'igitungurusumu ugatonora, ugaheza ugahimbagura mu tumanyumanyu. Iteke rimwe ukarishira mu litiro ry'amazi, hanyuma ico gitungurusumu karara muri iyo litiro y'amazi amasaha 24. Amasaha 24 aheze, ugaheza ukaminina ayo mazi, ukayavangura n'utwo dusigarira tw'igitunguru, ugaheza ugashira mu ipompo ugapompa ibiterwa. Ivyo navyo bigafasha yuko kajya kamoto ka tungurusumu bapomvye ku giterwa kaca kirukana ico gifyera. Ikindi naco nuko ibiterwa vyosasigwa, gusasira ibiterwa. Umuntu yosasira ibiterwa akoresheje nk'ibibazugwa, kuko turabona yuko igifyera coroherwa kwiyunguruza mu gihe kiba kiriko kigenda ahantu haterereye. Ni ukuvuga yuko muri icyo gihe usizemo ivyo bibazugwa birafasha, kuko kica ciyunguruza bigoranye, ntibiheza bikunde yuko bishika ku giterwa vuba kugira ngo bishobore konona gose. Hama hanyuma y'ubwo buryo butandukanye tubabwire babukoresheje, barashobora kunanirwa bivanye n'aho vyateye ukungene hangana. Barashobora kwitura ikigo gisanzwe kijejwe kurwanya indwara n'udukoko tw'ibiterwa kiri aho i Gitega nyene, kiri hafi y'iyo mitumba twabwiye twagendeye, bagaheza bakikora ku muti w'ikizungu. Ariko uwo muti w'ikizungu wokoreshwa mu gihe ubundi buryo bwose bwoba bwasenzwe. Tukamenyesha ku izina ry'ubushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, tukamenyesha abenegihugu tubahumuriza yuko iki gifyera baza kubona kuri aya masanamu atari kiza. Iki gifyera kiraboneka mu duce tumwe tumwe tw'intara zitandukanye, ariko tukamenyesha abenegihugu si kiza, kuko iki gifyera kiraboneka cyane mu bihe nk'ibi, ibihe haba hibonekeza imvura nyinshi, bigatuma mu isi haguma umubombera urenze. Naco ako kabombera karenze kakaba kaca korohereza ico gifyera mu kugwira. Ari naco gituma dusubiye kubwira abenegihugu ntabwo ari kiza, ni agakoko nk'utundi. Ico gifyera ko kironona imirima, tubahimiriza yuko aho bokibona boshobora kuza barakinobagura.